Bismillahirrahmanirrahim. Nûn tekîdî el xefîfe ve theqîle. Were. Ve yelhequl fi'le lahiqê fi'lê dibe. Fi'le mef'ûl e an ef'al hê were. Çi lahiq dibe nûn lahiq dibe. Nûn fe'l ne were. Ji hal kewnil fi'lê geyr el madî vel halî. Rabîe geyre ji kiriye hal. Ya te dê hal gere nekîre be. Ve geyre hat îdafe bal me'rifê te dibê geyr û mîsil damê fayda tarîfê nade îdafe wan. Gey û mîsil jî were ye, şubhe jî were ye. Tamam? Yo ancak mesela zıddekî wahid hebe, muxayirî ya jî meşhûr be bi muxayiretê ya bi şubhiyetê, wê çaye fayda tarîfê te galib nade. Ya jî fayda tarîfê nede, loma kiriye hal. Çi lahiqê fêrê de helkin jî xeyrî madî û hal, çi lahiq dibe nûnanî, di nûn. Bi tekîdî ew nûnê hanê jî bû çi ne? Ji bo tekîdî sifetê nûnanê car û mecrûr. Wela yelheqa lil madî wel hal. Wextê ku xeyrî madî û halê, demek lahiqê madî û halê nabe. Ewere. Qîle ya sebebê wê hatiye gotin ji bo çi? Li îstiaî ma talebe. Çunkî gotiye ev nûn telebê dixwazin. He? Îdî talîbû înnema yatû fîl adetî ma huwa muradun lehu. Çunkî talib gora adetê tişê jê meqsûd be û ya dixwaze. Fekane zalike muqtadiyen li tekîdê. Ev ye sebebê tekîdê, tekîda telebê. Lienne xeredehu fi tehsîl. Çunkî gaye wî ku wê telebê çêke. Ê we teleb înnema yeteweceh lil musteqbelî el geyr mewcûd. Ê teleb, teleb bize îstek e. Ê teleb anca berê xwe de çi? Bal musteqbelê hîç tune be. Tu mer teleba çi dike? Çi ki destê meriva tune mer teleba wî dike. Ne were? Xulase were gotine. We qîle lienne el hase fî zemanil madi la yehtemil tekîde. Gotiye ne ku ji bo ji bo ku te dî çimkî telebê dixwazin jî teleb jî di madî û ewê de nabe, di madî û halê de nabe. Qîle gotiye çimkî hasê zemanê madi de îhtîmala tekîdê ji xwe têya tune. Ji xwe derbas bîye. Û emel hasu fî zemanil hal. Ê zemanê halê tam dikarî ana tekîd bikî. Ê dibê fehwe weyn kane muhtemilen li tekîd. Welew îhtîmala tekîdê tê de heye, muhtemelê tekîdê ye. Ne were? Te dî dikarî bêjî ana to tekîd pekiştirmiş bikî. Dibêjî ez kesî nezî ana bikim. Me çawa bi en yuxbirim tekîd bi enel hasê fil halî muttasif bi mübalağati ve tekîd. Mesele kare mütekellim xeber bide, îxbar bike, bêje ê ku tişê ku ez ana bikim kesî ne. Ne were? Tamam, ihtimal heye, lakin lema kane mewcuden ji bo ku ê halê ji zamanê ana heye. Çû mewcud e, wa emkene el muxatab fil galib fil eglebî el îtlau ala da'fi û quwetî, mumkun e ji muxatabê re. Ne were? Yani mumkun e ku muxatab mutaleyê ser da'f û quweta wî bibe. Yani ku ji bo ku an haye zanet zantin zanet yê kesî bikiya kesî nekî. Wî qasî îxtase doma te wî ji tekîd nekirine. La tekîd daxilê serê nekirine. Doma îxtase nûn tekîdî bi xeyrî mewcud. Xas pê ê ne mewcud el ewla bi tekîd ê ku ewla bi tekîd. Ew jî kîja ye? Ê îstîqbal. Tamam yani ê müstakbel. Ev çû. Ji wextê ku me got nûna tekîdê daxilê ser müsteqbelê dibe ne were? Ji dibê wela yutehemu cewazu îlhaqî ma bil müsteqbelî sir. Bila neyê hemkin cewazbûna îlhaqa nûna xefîfe û seqîle bi müsteqbelê sade. Min nehwî seyedrîbenne mesela weka wiha ve sewfe yedrîbenne weka vana na fe innehuma la yelheqanî fî saetî îlla ma fî me'na telebî ve ne were? Ve şubhî. Yani saetê de lahiq nabe da tişek mana talebê tê de hebe ya jî şubhê talebê. Mana şubhê talebê. Ne were? Yani ê tu heml dikin ser talebê. Ve aleyhi cemlel muheqiqîn. Ev ya ê ku viya dibêje cemaetek ji muheqan e. Heythu qalu la yelhequ illa mustaqbel fî mana talebê. Kel emrî wel nehyî wel îstîfhamî wel temennî wel ardî wel qesemî. Ne were? Yani gotin lahiq nabe illa mustaqbel ke mana talebê heye. Weka mesela emrî, weka nehyî, weka îstîfhamî, weka temennîyê, weka ard. Her taleba bi rehetî ye. Weka qesemê. Li kew îcar bije qesem ka taleb ji kur tê de heye. Got li kew galibê ala muhal metlûb. Çi taleb galib yani qesem galib ser metlûbê tê kir. Çi tê taleb kir. Gotiye mana taleb we şubî kel temenî wel ardî ha. We şubê talebê gotiye weka temenî weka ardê. Îcar dûra da baş ew nekiriye. Wextê ku îcar illa misafî mana talebê kel emrî we nêwî îstîfamî we temenî kiriye binê ew ê. Kiriye binê mana talebê. Halbuki esas di gora ku mesela berê ku mane kiriye temenî û ardê kiriye binê şubê talebê. Yani xweş ifade nekiriye. Tamam. Wê çaxê bi gota mana talebê am bikirina û şubhî negotana ji xwe zaten vay vana ji kiriye binê talebê. Ya ji mesela vir bigotana wela hequ mustaqil fi ma'na talebi kel emri we nehi wel istifami we şubihi ke temeni wel aqli. Yani wela bigotana ta rast. Fam kir goçê? Belê. خزي مثلا حاشية خجول شو خلاص كريه ومستقبل في معنى الطلب حقا وحكما، يعني شو طلبي وحكما كريه بني طلبي. تمام، دبي يعني في خلاص كريه يعني مقصد نكو، يعني حاشي رابي خلاص كريه اساس حقي احتراز كده. وطالور گوتیه شوی طلبه، يعني تمنی و عرض خسیه بنی پشت جرا گوتیه معنى طلبه تبخسیه بنی. يعني قلت انا نراس كي قال وشوي طلبي بابا جاج قال الفر شو يبدا بر تمني وعرضي. إيه. ويشبه بالقسم نحو ما تفعلن. جاب ذي مشي قسمت به ما تفعلن. كذا في أن ما للتأكيد، شنو يجب تأكيده؟ كلام القسم، شو لام قسم يجي جيبوا تأكيده. تمام، نكو كلام القسم، نه تأكيد وكا تأكيد كلام قسمي نوري. وكا لام قسمي، شو لام قسمي يجيبوا تأكيده، يجيبوا تأكيده، يجيبوا قسم، يجيبوا سر تأكيدن تي تأكيد كرن بإمارة تأكيد كرنه وتي ما تفعلن. تمام. ودي رحمه الله يكي عبد الله خوجه يكي دريج عبد الله حسن عبد الله وفات كر هو حاشم واشكي سر ايوانا هنا سر قواعد ايوانا عبد الله شو دوت شيء عبد الله صادق كبير زوجات مبادرة سيدات برسه تبي في أن ما لتأكيد كلام القسمي، تأكيد كلام قسمي سيدا مزانت بيتشي تبي كشوا، يعني شوا كلام كان، يعني ما شوا كلام قسمي ما تفعل لنا قسمي بود بو كلام القسمي. إذا قول إذا جا وكيقول بو كلام القسمي شغل يا شعبي بزوري ديتن بوزكي أقا قالن وعلمي باش علمي زو وفات سي صار بري وفات كر وش فتيوان ربوا تحيي نعم جوهر إيه خطيب سيرفات كبيرة بأن ما للتأكيد، ما جبو تأكيد كلام القسمي وكا لام قسمي جواره نوري جو هم ده، ولأنه لما أكيد حرف الشرط بما إن ما إن ما إن ما وقت حرف الشرط هاتي تأكيد كن بما إن ما كان تأكيد الشرط أو لا. إذا شاغي ما تم شرطي فعل الشرطاوي تا حقي به نوري أو هاتي تأكيد كن بنوني ثم لاحق به. وقد يلحق بالنفي جان أبنون تأكيد لحق نفيج به تشبيه لو بنا تشبيه نفيت كن بنهي، يعني دبين تمام نهي تنبونه نفيجي أو جي نفيات تشتي نفيات فعلية نوري نهيج فعلية دبي ما نمشي هذا أما هو قليل عندك، يعني وش نهي في راشتين ها. جا عندك باش جرى هبت بيو من قول شعر شوية قلنا شعري يحسبه الجاهل ما لم يعلم شيخا على كرسيه معمما. وحساب كجاهل دبي حساب كدين دبي تشكى أو راد بيجي تشكى بهاري كده شيش قواد فوره حساب كجاهل بتشكي نزان بقى شيخ كي سر كرسي خو وبشاش كي دبي ما لم يعلمن دبي أصبي لم يعلمن دي لم فاي نفيه بنفي راتيه قل بس نون ألفا للوقف وقد بألفه شو وقفه نوري. تشبيه بنهي دي نفي عدمه نهيج طلب عدمه نفي نكرنه طلب نهيج طلب نكرنه. تنكر. قال الله تعالى لنسفعا بالناصية أي لنسفعا، يعني لنسفعا ناصية، يعني ودودا نونا خفية، يعني لنسفعا بالناصية أي لنسفعا بالناصية، يعني لنسفعا يعني لنسفعا. تمام. يعني فياج بو چانی زانی انا فياج خو قسمه نوري فيا قسمه بس قسمه بس انا فيت كن، يعني كو اصيل لم يعلم لم يعلمنا يا. Yani tu wê lem ya'lema yani elifay min qelbê jûna xefe bi weka li nesfe'an nasî ev jî elifay min qelbê jûnê yoksa em behsa qesemê zaten kiriye. Tamam ne ku vê ayet behsa yani tîne ku çawa dû dawê elif min qelbê jûnê bi vir da jî elif min qelbê jûnê. Tamam. Yani çawa yani vir da min qelbê jûnê dû da jî min qelbê jûnê. Yani wextê golem ya'lema yek biye bêje ma huway heye yani elif min qelbê jûnê du elif wayt mesele ew ê da jî qesemê re jî way hat. فإن قلت eger bêjî لما ألحق بالمستقبل الصرف في قوله ڤە مستقبل صفر ژ هاتیە گوتنا شعرê da ربما أوفيت في علم ترفع عن ثوبي شمالات gelek cara ez derdikevim çiyayê elem dûra çiyayê derdikevim serê çiya cilê min quzey rûzgarê şemala dibêjin şimala dibêjin bilind dike yani bal min dixe cilê min bilind dibin. Kerem ke Mela Yehya. Aleyküm selam ve rahmetullah. Te çay min ranî? Şüküren. Tevî şekil jî aniye. Şekilê min heye. Şekil te xwariye. Te şükür anî. Yektim xwe yek ez. Var selam. Bal. İyi dersler. Sağ ol. Tamam terfe'an. Ewe ewe müstakbelê sırf ne nefye jî ne nehye jî. فهمت إذا توري بيجي قلت لازم لأنه شبيه بالنفي من حيث إن ربما للقلة بنمشي نفيت به. شو ربما جبو قلتيه والقلة تناسب النفي والعدم. هي قلة شيء أو جي تنبونه أو جي يعني هنكي يعني شفربونه تنبونه. يعني وقت تنبونه جدوى لا شيء. والنفي شبيه بالنهي نوري. بي قلة تناسب نفي وعدمية. النفي شبيه نهي بو. إذا كان فيها بو شبيه نهي. شو النفي شبيه بنهي بو نبيراد هات. أبجي وكا dolaylı olarak ve مشبه بنهيه أو شيء بيراتي في اعتباري مفهوم؟ يقدر رباش بو تقليل لنا دوري رباش ده بو تكسيده يعني مقام ناخذه gelek cara zet kepçe. Ne ku ez hindik cara zet kepçe. المقام بين مقام يتقال جمع بلش عليه مزاك وقت مرت خوينه يعني تكسيت بلا مرفا تقلنا بلا مرفا روی که پرسی گو برا کی بو؟ گو برا بم چون گو تکسیده باید بر برا. Biz Reda'nın پرسی زکی. Şimene var. Eksi bu. Ki bu jum prsi. Reda derece kadar jum prsi. وهو مع ذلك خلاف القياس. طب تفياجي خلاف القياس لا اعتد باعتبار بيتنا. يعني جو خاطية شعرية خاطية بدرجة شعرية. وقال السيبويه يجوز في الضرورة أن تفعل به بشعر. يعني أما ضرورة إذا بقيت بضرورة أنت تفعلن أو قلت يعني مش كانت دليل أو ضرورة إذا ضرورة. تمام يعني وزمان ربما أفيت في عالم ترفع عن ثوب شمالاته sıkıntı Tamam. Ediyat şu. بين شمال kuzey şimal çep. Asas her duji ez bêm qey her du tên her du mana. Şemal û şimal. Ama yani wî dûr da pir îstîmal dike wî ya jî dûya da pir îstîmal. Mesela şemal û Iraq. Kuzey Irak. Ama mesela şimal çep. Yani var ya bilam. Bu ne mezek, bu var mezek. Yani sanki her du ji hev ra tên ama var yani istimal eda veya ji wî ra bêtir istimal dike veya ji wî ra istimal dike. Ev çû. Em ê herin. وهاتان النونان ev her du nun إحداهما خفيفة ساكنة يك خفيفة وساكنة كقولك اذهبن والأخرى ثقيلة مفتوحة وكاذهبن وفي بعض النساخ خفيفة ساكنة بالنصب بيجي يعني خفيفة ساكنة ثقيلة مفتوحة. وشغيل بنش أنا وقت خفيفة ساكنة ما خبر مبتدأ محذوف. لكن خبر مبتدأ محذوف. نوري. يا وقتك بنصبي بين أي حال كون إحداهما خفيفة ساكنة والأخرى ثقيلة مفتوحة. Fi cemî'il ehwal illa fîma tehtassu bihî. Ne were? Temamî durma da illa duê fi'la ma ibaretê ji fi'lê ye ellezî tehtassu nûnu seqîletu bihî ancak duê fi'la nûna seqîle xasê pê ye. Ey bîdalkel fi'l yani duê seqîle xasê wê fi'lê ye. Fêm be? Bize nûn xasê pê ye. Ana wextê te got nûn xasê pê ye, xasetu şeyî ma yucedu fî wela yucedu fî xeyrî. Te got nûn xasê wê fêlê ye. Ew ana bêje kîja fêl in? Fêla testî û fêla cama nûna cama melesa ye. Wextê ku gora zahirê dibê nûn xasê bi wan e, gerekî nûn di xeynî tesnî û cama melesa de neyê. Nûna ew bêje ev jî ew e îra dibê fêla seqîle xasê pê ye. Wê seqîle gerek tesnî û cama melesa tenê were. Halbûkî seqîle teva de tê. Were. İca ji loma dibêje yanî bêje loma dibêje dibê yanî enne min beynî nûneyn ji her nabeyna her du nûna textasu seqîletu ey tenferîdu bilhuqi hader fi'l. Yani a seqîle vet qete ji a xefîfe bilhuqa vê fi'lê. Yani li vir textasu me tadmîn xistiye kê. Me kiriye mana tenferîdu. Mesela manayê nexistiye. Kema fî nexusuke bil îbadetî, mesela ana em dibêne ya Rabbî ez te xas dikim bi îbadetê. Yani ez te xas dikim bi îbadetê yani tu xasê bi îbadetê tenê yî. He? Ne xasê bi îbadetê tenê ye Xwedayê Teala, Xwedayê Teala her tişt balî wî ye. Yani mana yani ez te ez yani la ne'bdu gayreke. Yani nenferiduke bil îbadetî. Yani em ji te tenê re îbadet dikin mana ew e. Tamam. Di vir de ev piştê mada îxtîsasê dibê mesele mesela xusûke bil îbadetî. Ciyê wiha da dibên ku bê daxilê ser meqsûdê be. Yani asas îbadet xasê bi Xweda ye. Ne were? Îbadet xasê bi Xweda ye. Îca ciyê ku bê daxilê ser meqsûdê bibe dibên nexsûke dibên hinkî were mana dikin wek ana me got dibên textesû mana tenferî ye. Mesela nexsû mana nenferî ye. Mana te netemeyezû ye, tadmîn tê de heye. Hinkî dibên qelb tê de heye. Ew Seadedîn ew ê tadmînê tenê gotiye. Dibê yanî nexusuke bil îbadetî yanî nexusul îbadete bike. Çawa îca du îca duê fêla ku nûne seqîle xasê pê yanî ew xasê nûne seqîle ye. Yani bi xefî re nayê. Êza tu testî û cama melesa xefî re nayê. Ne were? Îca wî wê negotiye û manekî nêj lê dixin dibên tu karî bêjî bêj bû aletê ye. Bêj bû aletê. Mesela nûn xasê bi wan e yani bê wextê ji bo aletê be yani îla duê fêla ku xasê nûna seqile xasê pê ku yani testî û cama melesa ye yani nûna seqile yani ew sebebê wê ne. Wextê bê alet be ew dibin xasê Dîsa ew dun xasê bi seqîlê. Ne duna seqile xas be. Yani bi desteka wê yani ew sebebê seqîlê ne. Mana ew xasê bi seqîlê ne. Sê mana lê. Yani ya dibên mana tadmîn tê de heye, ya dibên qelb tê de heye, tadmîn ku mana tenferî duye, mana temeyizê. Ya jî dibêjin bê ji bo aletê ye, ji xwe ew dibe xasê pê. Tistek ana tu dibêjî kese tu dibêjî Qetatu bi sikînî. Min jê kir bi ewê bi kêrê. Yani kêr sebebê jêkirinê. Ne were kêr sebebê jêkirinê. Ê wextê ku te got bêj bû aletê pişê îxtisasî ew bi ewê wî. Ew dibe xasê wî. Îca tabi viya yekî gotiye. Tadîn yekî gotiye. Yani mana ewê got tadwînê gotiye. Yani gotiye mana feyrekî tu nêz xwe de kiriye mana yen ferî tu ye. Ve bihada zahere fesadu ma qîl tabî wextê me ew mana kir ya me got bir tedmîn heye mana textesû mana tenferîdû ye wê çayê zahir bû fesada ew tişek tê gotin innehu kane hequl îbareti en yeqûl heqê îbare gotana îlla fî fêled yextesû bî seqîliyetî duê fêlek ew xasê bi seqîlê ye çimkî te dî seqîle ne xasê bi wan ya seqîle ê nêda îştê gota ew fêl xasê bi seqîlê ye îşte ê ku re dibêjin xwe dibêjin qelbê dibêjin ê me got mana tenferîdû jî dibe wextê mana tenferîdû jî bibe axtê îcar nake were bêje. Îca ku mana yanî ew fêl xasê bi seqîle yani la ya'mu seqîlete wel xefete yani ew fêl bi seqîle û xefê tenê na nayê. Lêne seqîlete la îca çima gote heqe îbare were ye? Gotine gotine lienne seqîlete la textasu fêl lîsen. Çunkî seqîle ne xasê fêla tesî ye. Ve cemaet insa bel tehemmül cemê teva da tê ya. Gote heqe îbare gerek gotan seqîle xasê îla duê fêla ku ew xasê bi seqîlê ye. Ne bi gotan seqîle xasê pê ye. Çi seqîle xasê pê be gerek xeynî wan de xeynî wê de jî tê. Îca dibêj xwe me got vira textesu mana tenferî duye. Wextê mana tenferî duye ihtiyacî ba vê tewîlê nake. Esa ev jî cewab kî ha. Ev cewab kî ku dibên dibe qelb. Bêje qelb. Ne ku îbaretekî bike, bêje qelb tê daye. Bêje îbaretekî cematekî bike. مفهوم؟ وهو المختص بفعل التسنين فعل التسنين خاص به وفعل جماعة صف هي أي ثقلت وكسوة فيه. نوري يعني أو فعل تسنين وفعل جماعة خاص به أو جنة ثقيلة. تمام. وهو أي مختص به فعل التسنين يعني إلا ما قد فعل كنا ثقيلة خاص به، وما يختص به. نوري أو يكون ثقيلة خاص به وفعل التسنين وفعل جماعة يعني ما معنى ثقيلة خاص به أن بي شو آخر فتحته ومعنى معنى كده. نوري إجا أو فعل تسنين فعل جماعة سنة فإنه سخلت مكسورة فيه، نوع سخلت دواندا مكسورة. نوري أي فعل سين وجماعة تسعة. فالضمير عائد إلى الفعل ويجوز أن يكون عائدا إلى ما. نوري أبقوتيا تدي دبي وهو فعل اثنين يعني إلى أو خاص به أو كنا ثقيلة خاصة به أو جمع فعل تسنين فعل جمع نسائه، فهي نون ثقيلة مكسورة فيه. اثنين وجماعة ده فعل شما فيه قوتيا دي ضمير عشان أو قوتيا فعل اثنين وجماعة نساء، فعل تاني قوتيا فعل قوتيا إذا دي قوتيا ضمير عشان فعل وقت ضمير فعل بس قوتيا مفردة. ويجوز أن يكون عائدا إلى ما دوك راجع بال ما يبه إلا فيما تختص به وفي فيما نورهبو إلا فيما دوي فعلا كنا ثقيلة خاصة به إلا دوي فعلا كنا ثقيلة خاصة به كوجشنا فعلا تتو فعلا جامع نسائه فهي نون ثقيلة مكتوبة فيه مكتوبة دوي فعلي دا دوي ماي دا ما تشعباتش فعلي هذا راجع بال ماي بيجا أما دوره إجام ناكل راجع بال فعلي تبي كل يك إيش دوي كل واحد شو مفهوم؟ أو شو فتقول اذهباني للاثنين واذهبناني بكسون فيهما. نوري اذهباني للاثنين واذهبناني جمع ملسا كسون فيهما تشبيها لها بنون تسنية. ما تشبيه اذهبناني لدون جمع ملسا اذهبنا فتأكيد كذبة شيء اذهبنا شما اذهبناني شما ألف جوتشي لما تشبيه كده بنون تسنية. نوري لأن وقعت بعد يعني أساس يعني وقتك مدنوع تأكيد آنية سينون جمع جو فاصل كفراوان ألف آني وقتی ألف آني بوكا تسنية إنه تسنية نوع مكسورة ويجي مكسور يعني وصل قريب قلنا إذا نان نه نوري مفهوم؟ وإذا نان بكسرنوني فيما شما تمام إذا باني خود تسنية نوع بكسرية شما إذا ناني دش ما بكسرية نوري دبي تشبيه لا بدون تسنية تشبيه بدون تسنية لأن وقت بعد ألف في ألفة مثل نون تسنية وكان نون تسنية نون تسنية شو مكسورة وقت إذا باني أنا إذا باني نون تسنية وإذا باني وريجي أوه أتأكيدية وش خو إذا بناني أو جبنا تأكيدية شو جل أو نون تسنية جبور إذا باني جبور تسنية راحتية نون تسنية مكسورة يا أب ألف تسنية هاتية مكسورة هاتية أب جمعية جبوك أو جي ألف بري هاتية بس زبيشي ويبيع أو شو مفهوم؟ وأما ما أجازه يونس والكوفيون أو شيء يونس والكوفيا جاز ديرانا من دخول خفة فعل وجماعة نسائي بوتنا جائزة نوع خفة فعل تسيو جامعة سورة باقيت على سكوت عند يونس كوتيا أي كي أو كي تساكن بيلي بس بي إسهبان ومتحركة بكسر عند بعض أو بعد كوفيا جي قوتنا أو بعد أري والكوفين أري أو جي قوتنا أم كحركة كسي بس إسهباني أم دين إسهباني نوع إسهبان شو الخاصة يتشي إسهباني. وقد حمل عليه قوله تعالى ولا تتبعاني بتخفيف النون. بعض غير حجاج قد حمل البعض يعني والتأتي ولا تتبعون وتمنع فيها أساس التسنية راهاتية أوكي مكسورتية أو وأبتشيك وأما ما أجازه يونس الكوفيون أو جواب ما عوي فلا يصح للتعويل أف نابع كمعرف احتمال خود السليم شما لمخالفة القياس واستعمال الفصحى هم مخالفة القياس هم استعمال الفصحى لأنه خفة وضع ناي. تمام. نه سكوني تبقى يونس قوتيه نجي كسي تبقى لا تتبعني أبدا تتبعني بلا نافية دوما نشي حسبي نكو نونا خفيفة. مفهوم؟ وهي ليست تتبعان تأكيدات بتتبعان إذا نجم تأكيد بل هي نون الإعرابي ولا نافية. أبشو فهم كيف؟ بس في دريج بو أصلا نجي سكني. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. راد سكن دريج.